Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmanto ṭhitavaṃ tassa dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ esā yatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmanto ṭhitavaṃ tassa deti, kaṭhinaṃ attharituṃ yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadussassa āyasmanto ṭhitavaṃ tassa dānaṃ, kaṭhinaṃ attharituṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, kaṭhinadussaṃ āyasmanto ṭhitavaṃ tassa kaṭhinaṃ attharituṃ หยุดก่อน Kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.